Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto ein bod yn gallu dod ger dy fron ac i ddod i edrych ar dy air ac yn gweddio ar dy ddydd di nawr a bydde di'n bendithio yr ymdrechion yma a bydde di'n agor llygaid eneidiau llawer i weld ei hangen am waredwr. O Dduw, tyr dim plith, diogela ni yn yr amseroedd yma, nertha ni fod be ddylsyn ni fod, tywallt y ysbryd glân arnom, i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Crist. Amen. Gair yn gyflym i atgoffa chi o'r ddarpariaeth sydd ar y we. Os dyw e'n mynd oed fan ar y sil am hanner awr wedi 3, ac hefyd fe fyddwn ni yn darlledu ar nos Fercher chwarter wedi 8 egluro'r Efengil, astudiaeth feibledd, lle ni'n astudio ar y funud llyfr ar Sancteiddrwydd Holiness gan J.C. Ryle, ac hefyd yn wythnosol y bwriad yw rhoi rhyw myfyrdod byr ar emyn, un emyn yr wythnos, ac fe fydd hwnna ymlaen ar y we, nid ar unrhyw amser penodol, ond croeso i chi ymuno gyda ni. Wel nawr, gadewch ni ddarllen o air Duw. Mae darlleniad yn dod o'r Efengil yn ôl Luc, penod 19 ac yn dechrau'n adnod 28. Ac wedi ddywedyd y pethau hyn, fe aeth o'r blaen, gan fyned i fyny Jerusalem, ac fe a ddigwyddodd pan ddaeth fe yn agos at Bethfage a Bethania i'r mynydd a elwyr o lewydd, fe anfonodd 2 o'i ddisgyblion. Gan ddywedyd, ewch i'r pentref ar eich cyfer yn yr hwn gwedi eich dyfod i mewn, chwi ag ewch ebol yn rhwym, ar yr hwn nid eisteddodd dyn erioed, gollyngwch ef a dygwch yma, ac os gofyn eb i chwi paham yr ydych yn ei ollwng, fel hyn y dywedwch wrtho, am fod yn rhaid i'r arglwydd wrtho. Mae'r rhai a ddanfonasid a eithant ymaith ac a gawsant fel y dywedasau fe wrthynt, ac fel yr oeddynt yn gollwng yr ebol, ei berchnogion a ddywedasant wrthynt, paham yr ydych yn gollwng yr ebol. A hwy a ddywedasant, mae'n rhaid i'r arglwydd wrtho ef. A hwy a'i dygasad ef at yr Iesu, ac wedi iddynt fwrw ei dillad ar yr ebol, hwy a ddadasad yr Iesu arno. Ac fel yr oedd fe yn myned, hwy a deinasant ei dillad ar hyd y ffordd, ac weithian ac fe yn nesau at ddisgynfa mynydd o'r alewydd, dechreuodd yr holl liaws disgyblion lawenhau, a chlodfori Duw a llef uchel am yr holl weithredoedd nerthol a welsent. Gan ddywedyd, bendigedig yw y brenin sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, tangnefedd yn y nef ac ogoniant yn y goruchaf, a rhai o'r Phariseaid, o'r dyrfa a ddywedasad wrtho, athro cyrrydda y ddisgyblion. Ac fe atebodd ac a ddywedodd wrthynt, yr ydw i fy'n dywedyd i chwi, petawau rhai hyn, y llefau'r cerig yn y fan. A bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, hoffwn ni edrych ar y darn yna o'r ysgrythyr. Fel testyn, allwn ni ddewis adnod 40, Luc 19, adnod 40. Ac fe atebodd ac a ddywedodd wrthynt, yr ydw i fy'n dywedyd i chwi, petawau rhai hyn, y llefau'r cerig yn y fan. Nawr, drwy gydol gair Duw, i ni yn cael gweld sofraniaeth Duw ar waith. Mae mor gyffroes i ddarllen gair Duw a gweld ôl llaw Duw yn gweithio o fan hyn ac fan draw. O'r manylion lleia posib, yn enwedig wrth edrych ar y darn i ni'n ystyried heddi, manylion bach yna, y defnydd o ebol di-nod hyd yn oed. O'r holl ffordd o'r digwyddiad yna at y digwyddiad anferth, yr un fwyaf yn hanes y byd, sef y groes i ni gweld sofraniaeth Duw ar waith. Y digwyddiad sydd yn ganolog i bopell yn hanes y byd. I ni gweld sofraniaeth yn y cyfan. Mae mor gyffroes yn Duw ac mae'n dod â cysur i ni i weld llaw Duw yn gweithio yn ein dyddiau ni hyd yn oed. O'r sefyllfaoedd dyddiol yn ein bywydau personol, yn y pethau bach ac yna rai mwy canolig, ac yna mae'n dod â cysur i ni pan ni'n meddwl am sofraniaeth Duw yn y sefyllfa fel mae'n byd yn gwynebu heddi. I weld Duw yn gweithio. Hynny yw i ymddiried yn ei bwrpasau ef, i ymddiried yn ei gynllun ef, i ni beidio dychryn ac i cael ofn, dyna beth naturiol i ni i wneud, ond yna i gamu nôl ac i ystyried mawrau Duw a'i sofraniaeth,
I gofio ei fod ef yn cydweithio pob dim, bob sefyllfa ein lles i'w blant ei daioni. Yma, yn y darn o'r ysgrythyr, ni'n edrych yn ymhenod 19 o'r Efengil yn ôl Luc, i ni'n dysgu am gariad Iesu Grist tuag ato, ac i ni hefyd yn gweld ei sofraniaeth rhyfeddol ar waith, ac yna am bwysigrwydd sefyll a chyhoeddi gair Duw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar parodrwydd Crist, yna'n ail holl wybodaeth Crist, ac yna'n drydydd cyffes o Grist. Wel, yn gyntaf, parodrwydd Crist. Edrychwch ar adnod 28 o'r benod yma. Wedi iddo ddywedyd y pethau hyn, fe a aeth o'r blaen gan fyned i fyny i Jerusalem. A fe ddechreuodd Iesu Grist ar ei daith i Jerusalem. Dyna i chi daith. Doedd e ddim yn daith arferol yn sicr. Nid taith lle nad oedd yn siŵr yr hyn oedd yn ei wynebu. Ond nid yna math o deithiau i ni yn ei gael, falle yn mynd o A i B, i ni ddim yn gwybod beth sydd yn mynd i ddigwydd yn B neu ar hyd y ffordd. Ond i ni'n ansicr efallai ddim yn siŵr beth sydd yn ein gwynebu ni, ac felly hefyd ar daith bywyd ydy ni ddim yn gwybod yr hyn sydd o'n blaen ni. Ac mae hynny'n gysur, ond diw e. Ond fan hyn, nid taith felly oedd gan Iesu Grist. Nid taith lle nad oedd yn siŵr o'r hyn yr oedd yn ei wynebu. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod y cyfan oedd o'i flaen. Dyma oedd y cynllun, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, dyna y trefnwyd, y drindod y byddai yn digwydd, y daith yma yn benodol, y daith i Jerusalem. I'r pwrpas yma, y dath Iesu Grist, yr oedd yn dechrau'r daith yma, daith i fewn i Jerusalem, at y groes. Ac i chi'n sylwi yn y darn, os ych chi'n edrych nôl ar y darn, bod y dorf yn dechrau'n gynnull, ac yn cynyddu ac yn ei ddilyn a llawer wedi eisoes wedi clywed am y rhyfeddodau a wna Iesu Grist, am y gwirthiau. Allech chi ddychmygu'r sgwrs, a dyma beth oedd y cyffro, dyma beth oedd y diddordeb i ddilyn hwn, yr un oedd wedi gwneud y gwirthiau yma. Bydde llawer i sgwrs wedi bod am y rhyfeddodau oedd wedi digwydd. Llawer y mynegu barn, ond hefyd rhai wedi bod yn llygad-dystion i ambell i wedd siwr o fod, ac wedi teithio i ymuno gyda'r Iesu ar y daith. Bydde yna gyffro wedi bod ar y daith honno. Dychmygwch, bydde yna dipyn o siarad siwr o fod am Bartimeus yn cael ei olwg, lle gynt yr oedd yn ddall, ond nawr oedd e'n gallu gweld, oedd pawb yn gwybod bod hwnna'n wir, mae nid rhyw oedd yn mynd o gwmpas y lle yr oedd yna dystion i'r ffaith ei fod e nawr yn gallu gweld. Yn anhygol, yr hwn oedd o'i blaenau nhw, oedd wedi gwneud y wirth honno, ac yna bydden nhw'n siŵr o fod wedi bod yn trafod cryn dipyn am yr hyn a ddigwyddodd i Lazarus. Un oedd wedi marw, nad oedd gobaith iddo, roedd e wedi marw. Nid hyd yn oed yn agos i farw oedd Lazarus. Falle bydd yr rhaid dweud na, roedd e'n wir yn sâl, roedd e'n difrifol wael, ond roedd na rhyw lygedyn bach o leini a bydde fe'n dod trwyddi. Na, nid felly roedd Lazarus, roedd e wedi marw, roedd e'n ffaith, roedd e'n brawf bod y dyn yma wedi marw. Ac eto, yr oedd y dorf yn siarad am y ffordd yr oedd Lazarus wedi dod nôl yn fyw. Dyna chi wirth. Hwn, Iesu Grist, wedi dweud y gair, ac bod hwn wedi dod nôl yn fyw. Byddai'r dorf wedi cyffroi ac yn meddwl, os gall Iesu Grist godi'r meirw, yn ansicr y gall hwn helpu, nhw fel pobl, ei Meseia nhw, ei harwain i fuddugoliaeth o ormes, ac i'w cryfhau nhw fel cenedl. Ac felly mi fydd yna lawer o siarad wedi bod ar y daith honno. Ond sylwch, yr hyn a wnaeth Iesu Grist, fe a aeth o'r blaen. Mae yr arglwydd Iesu Grist yn awyddus i arwain y ffordd. Dyw e ddim yn llusgo ei draed yn ôl, dyw e ddim yn gostwng i ben hyd yn oed, yn gwybod yr hyn sydd o'i flaen e. Mae'n arwain y ffordd, mae'r ysgrythyr yn dweud, yn frwdfrydig. Yn sicr oedd e'n gwybod pob man ddilyn o'r hyn oedd o'i flaen e.
Yr holl ddioddef oedd yn gwybod. Roedd yn gwybod beth oedd o'i flaen. Cyn i'r byd cael ei lunio trefnwyd y ffordd yma. Ac nawr mae'r eiliad honno mewn amser wedi dod. Ac roedd Iesu Grist yn gwybod fod y dioddef yr oedd yn ei wynebu yn agosau. Yr unigrwydd byddai yn wynebu atgasedd y bobl. Roedd yn gwybod bod hwnna o'i flaen. Y rhai agos ato yn troi cefn arno. Ond yn fwy na hynny byddai yn wynebu digofaint ei dad. Mae gwybu'r hyn oedd yn ei olygu. Y fath ddioddef byddai dad yn ei gosbi fe am ein pechodau ni. Ond sylwch, mae yn arwain y ffordd yr orymdaeth yma mewn i Jerusalem. Mae'n arwain y ffordd cymaint ei gariad tuag atom ni yno ar y daith wrth iddo arwain y ffordd a dalu'r pris am iachawdwriaeth ei bobl. Yr oedd yn meddwl amdanom ni. Gwybu am bob un ohonom. Yr oedd yno ar y daith i Jerusalem yn arwain y ffordd, ond yn ei feddwl mi fydd yr holl rai o'i blant, holl defaid ei braidd. Mi roedd yn gwybod am bob un ohono ni. Yn gwybod am bob un pechod. A dyna ble oedd yn arwain y ffordd. Dyma pam y daith i ddelio a phechod pob un ohonom. Doedd dim yn mynd i'w rwystro. Dyma gariad fel y moroedd. Dyna i chi gariad. Un a oedd yn gwybod yr hyn yr oedd o'i flaen, yn gwybod beth oedd wedi dod i wneud, ac yn awyddus, yn cerdded i ganol yr holl atgasedd a'r holl ddioddef oedd o'i flaen. Ac eto dyma be mae'n gwneud, mae'n arwain y ffordd. Dyna i chi gariad tuag atom ni. Wel, yn ail, gyda chi symud ymlaen, holl wybodaeth Crist. Gyda chi ddarllen adnodau 29 hyd at 32. Gwrandewch ar yr hanes ac fe a ddigwyddodd pan ddaeth fe yn agos at Bethfage a Bethania i'r mynydd a elwyr o lewydd, fe anfonodd 2 o'i ddisgyblion, gan ddywedyd, ewch i'r pentref ar eich cyfer. Yn yr hwn gwedi eich dyfod i mewn, chwi ag ewch ebol yn rhwym, ar yr hwn nid eisteddodd dyn erioed. Gollyngwch ef a dygwch yma. Ac os gofyn neb i chwi, pa hammer ydych yn ei ollwng, fel hyn y dywedwch wrtho, am fod yn rhaid i'r arglwydd wrtho, a rhai a ddanfonasid a eithant ymaith, ac a gawsant fel y dywedasau fe wrthynt. O, dyna i chi fanylder. Pob un manylun yma, dychmygwch, meddyliwch am y gwirionedd yma. Yr oedd Iesu Grist wedi rhoi y manylion, y pentref, yr hyn a welant pan gyrhaeddwn o'r pentref, yr ebol, a nid yn unig yr ebol nad oedd wedi ei ddefnyddio gan ddyn o'r blaen. Ac nid yn unig ebol nad oedd wedi cael ei ddefnyddio gan ddyn o'r blaen, ond y byddai'r ebol wedi ei glymu. Dyna i chi fanylion, allwch chi ddim cael llawer mwy o fanylion na beth sydd o'n blaenau ni, llawer iawn ohonynt. Ond sylwch hefyd y manylion oedd wedi proffwydo gannoedd o flynyddoedd ynghynt eto. Dyma lle mae'r ysgrythur goriwch pob beth, pob llyfr, pob crefydd. Drychwch ar Zecharia 9:9. Bydd lawen iawn ti ferch Seion, a chrech wena, ha ferch Jerusalem. Wele dy frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw fe, y mae fe yn llariaidd ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwdwn asen. A dyna i chi broffwydoliaeth sydd wedi cael ei gyflawni fan hyn. Gael ofyn, a yw yn bosib y byddai disgyblion wedi hanfon i'r pentref anghywir? Dychmygwch, yn y termau ni'n sôn amdano, pan ni'n rhoi cyfarwyddiadau, mi fyddech chi'n meddwl, wel, mae'r manylion dynnu, ond ni'n rhoi y manylion i bobl, ond fan hyn, mae'r Iesu yn disgrifio iddyn nhw y sefyllfa i'r llythyren, ac a oedd yn bosib petai'r disgyblion wedi cael ei hanfon i'r pentref anghywir, neu falle ar ôl cyrraedd y pentref, efallai yn goffo mynd i chwilio am yr ebol, efallai doedd yr ebol ddim wedi glymu, ac efallai fod yn crwydro'r ceiau neu'r bryniau. Neu beth am berchnogion yr ebol? A fydd yn bosib nad oeddent yn agos, ac felly ni fyddant wedi gweld y disgyblion. Achos dyna fel dwedodd Iesu Grist y bydda fe. Fe ddwedodd mi fydd na bentref arbennig ac yn y pentref fe fydd na ebol sydd erioed wedi cael ei ddefnyddio o'r blaen gan ddyn ac fe fydd wedi cael ei rhwymo.
ac y fydd yn barod ar eich cyfer chi, a pan ddaw perchnogion I fyny, rhoddwyd yr ateb I ddweud wrthyn nhw. Ond yw'n bosib gall unrhyw un o'r rhain fod wedi peidio digwydd? Wrth gwrs, nad yw e'n bosib. Pam nad yw e'n bosib? Oherwydd bod sofraniaeth Duw ar waith. Gwybu Iesu Grist pob dyn. Roedd yn gwybod pob un manylun. Mae'r proffwydoliaeth cannoedd o flynyddoedd ynghynt wedi cael ei gyflawni. Mae wedi digwydd fel ac y dywedwyd gan Zecharia. I ni'n gwybod bod Iesu Grist wedi dweud wrth y disgyblion beth oedd I ddisgwyl, ac yna be ddigwyddodd, fe ddath y perchnogion, ac fe ddigwyddodd yn union fel y dywedodd e. Y mae e'n gwybod y cyfan. Rhufeiniau 2 adnod 16, yn y dydd y barno Duw ddirgeloedd dynion, yn ôl fy efengeli trwy Iesu Grist. O, gai oedi fan hyn am eiliad, cymerwch eich rhybuddio. Chi sydd heb droi at Grist. Efallai bod yna rai yn gwrando yn debyg I rai adlodforau Iesu Grist ar y daith I Jerusalem. Dychmygwch y dorf oedd yn dilyn yr Iesu I Jerusalem. Efallai bydd yna rai yna wedi deall arwydd y cad yr Iesu a mae fe oedd y gwir Meseia. Ac yn sicr mi fydd yna rai felly wedi bod yna. Ni'n gwybod bod yna Phariseaid yno, oedd yn elynion iddo fe. Ond efallai roedd rhai yno oedd yn canu clodydd yr Iesu ar y ffordd I Jerusalem ac yn dweud mai hwn oedd y Meseia. Ond efallai heb ddeall arwydd y cad ysbrydol dyfodiad y Meseia. A phan sylweddolant mae'r Meseia ysbrydol oedd nad un dearo fel o'n nhw'n I ddisgwyl, yna be ddigwyddodd i'r rheini? Wel, fe droeson nhw'n do, yn reit gloi ac ymuno yn y gweiddi croes hoelia ef. Dyna chi drist. Rhai oedd yn canu clodydd 1 munud ac yn weddol fuan wedyn ni yn gweiddi croes hoelia ef. O, cymerwch eich rhybuddio. Os mae proffes wag sydd ganddoch, os ydych yn dilyn Iesu Grist ond yn amharod I ildio yn llwyr iddo, mae'r ffaith eich bod chi'n canu yn y capel, y ffaith bod chi'n canu yn llawn brwdfrydedd ac yn mwynhau y dôn efallai mwynhau'r barddoniaeth yn yr emynau, efallai mwynhau gwrando ar ryw neges, ond eto gyd ydych chi ddim wedi ildio eich bywyd yn llwyr i'r arglwydd Iesu Grist. Efallai dal yn chwarae gyda'r byd. Gai fentro dweud hyn yn garedig iawn, cymerwch eich rhybuddio. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn sofran. Fe wel ein cylonau. Mae'n gwybod y cyfan amdano. Fe fydd yn barnu yn deg. Dyna beth oedd Paul yn dweud y Rhufeiniaid. Fe fydd Iesu Grist yn barnu yn deg. Yn y dydd y barno Duw ddirgeloedd dynion yn ôl fe fengeli trwy Iesu Grist. Mae'n gwybod pob un manylun o'n bywydau. Pob un cyfle a gawsom I droi ato fe. Pob un cyfle I edifarhau ac I gredu. Mae'n gwybod yr hyn oedd yn ein calonau ni. Mae'n gwybod beth sydd yn ein calonau ni nawr. Mae'n gwybod beth yn ni'n feddwl nawr. Mae'n gwybod ein dyheuad am fodloni chwantau'r cnawd efallai. Ein dyheuadau am boblogrwydd, am statws. Ein dyheuad am dderbyniad y byd ohonom. Mae'n gwybod y cyfan. Os yw Iesu Grist yn gallu dweud am ebo, un wedi rwymo, ac am y perchnogion, mae'n gwybod y cyfan, ni'n gwybod hyn, mae'n ddew sydd yn holl wybodus, holl alluog. Ond sylwch hefyd bod ei sofraniaeth ar waith, ei holl wybodaeth ar waith, yn aml byddai'r Iesu yn cilio i'r mynydd, ond nid yw hynny'n wir yn ei weinidogaeth. Neu yn gofyn I rai I dawelu ar ôl iachad efallai, ac yn gofyn iddynt beidio mynd a'i wneud yn hysbys. Ond fan hyn, I ni'n cael gweld mae'r cyfan nawr yn dod yn gyhoeddus iawn. Dyma oedd y cynllun. Mi fyddai'r byd yn dweud wrtho, dyma'r cyngor fyddai'r byd yn dweud oedd Iesu Grist, tawela nawr, os wyt ti eisiau bod yn dawel ar unrhyw adeg na fe nawr, cilia nawr, I ofalu am beidio ffyrnigio yr arweinwyr crefyddol ymhellach I ti mewn trwbl yn barod, paid am mynd mor gyhoeddus nawr, paid am mynd mewn I Jerusalem gyda torf, paid a gwneud y fath beth. Ond ydych chi'n gweld fod y cyfan yr amseru bod popeth yn rhan o gynllun Duw. Rhaid oedd I hyn fod yn gyhoeddus. Nawr yr oedd yn mynd I dalu'r pris
am ein rhyddid o gaethiwed yr un drwg a phechod. Os oes na unrhyw beth sydd yn mynd i fod yn gyhoeddus, dyma beth sydd angen bod. Mae'r neges yma yn gyhoeddus ar draws y byd i gyd. Nawr oedd yr eiliad yr oedd Iesu Grist yn mynd i dalu'r pris. Nawr byddai'n agor y ffordd i ni dderbyn maddeuant pechodau. Cymaint o adegau eraill byddai elynion wedi gallu ei ladd a hynny yn ddirgel. Ond na, digwyddodd mo hynny gallen nhw wedi ladd sawl gwaith, wedi labyddio fe sawl gwaith, wedi ddienyddio fe fel Ioan Fedyddiwr, gallen nhw wedi gymryd ar unrhyw adeg. Ond na, doedd e ddim yn bosib achos nid dyna'r cynllun. Y cynllun oedd Iesu Grist cael ei ladd ar y groes yn gyhoeddus. I bawb cael gweld, i'r hanes cael ei recordio, mwyn i ni gyd gallu ddarllen e. Dyma oedd y neges, Iesu Grist ddod ac i dalu'r pris. Nawr mae'n teithio mewn i Jerusalem a pawb yn ei weld ar torf yn canu glodyd fel yr un sydd i ddod i achub i bobl. Dwchwch ar adnod 38. Gan ddywedyd, bendigedig yw y brenin sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Tangnefedd yn y nef a gogoniant yn y goruchaf. O, mae yna fawl i'r arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd ar awdurdod sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Tangnefedd yn y nef a gogoniant yn y goruchaf. Dyna chi glod. A'r rhain wrthyn nhw gan ei glodydd yn taflu dillad ar y llaw. O lawenydd o'i weld yn dod bod y Meseia wedi dod i'w plith. Wel, mae'r byd yn ddiesgus. Trefnwyd ffordd yn berffaith. Digwyddodd y cyfan yn ôl cynllun y diwdod. Ffordd a agorwyd i achub dyn o'i bechod. A bydde Iesu Grist yn marw ar y groes ar yr adeg gywir yn y modd gywir. A dyma beth oedd Iesu Grist yn awyddus yn arwain y ffordd. Yn awyddus yn mynd, roedd yn gwybod, dwi'n agosau, mor drwm byddai galon e, y dioddef, roedd yn awyddus i ddod i gyflawni'r hyn mwyn ein hachub ni. Wel, yn drydydd ac yn ola felly, cyffes o Grist. Drwchwch ar adnod 39. A rhai o'r Phariseaid o'r dyrfa a ddywedasant wrtho athro cyrrydda dy ddisgyblion. Nid oedd y Phariseaid yn hapus o gwbl. Doedden nhw ddim yn gallu goddef clywed y mawl a dderbyniodd Iesu Grist. Byddai wedi mynd dan i croen nhw ac fe chwilio nhw am reswm i ferniadu Crist. Allai ddychmygu hyd yn oed nawr heddi. Rhai yn y cyfnod i ni'n byw ynddi. Efallai yn gwrando ar y we hyd yn nawr i'r oedfa hon, ac efallai yn gwrando fel y Phariseaid, yn gwrando mwyn berniadu. Oes na rhai, efallai sydd ddim wedi dod i wrando i addoli, a falle bod rhai wedi dod i wrando i geisio, ond falle bod na rhai wedi dod i wrando i ferniadu fel y Phariseaid. Roedd rhai'n am ddal yr Iesu, am ei gael, yn chwilio am unrhyw reswm y gallan nhw i dwyllo'r Iesu ac i gael iddo faglu. O, na fydde gras Duw ar waith yn ei bywyd nhw, i brofi o'i drigaredd. Hyd yn oed os cymhelliad i ferniadu yn eich cylonau, y gall Duw goruwch lywodraethu a peri eich bod yn cael eich argyhoeddi hyd yn oed nawr. O, Phariseaid, fe eithant ati i herio'r Iesu a i gyrryddu'r dorf am y cabledd. Eithon nhw at yr Iesu a gofyn iddo fe dywelu'r dorf, achos bod nhw wedi ddyrchafu fe fel y Meseia, fel Duw. Heriant yr Iesu, os na cyrraeddant hwy, yna byddai yn gwneud ei hun yn falch yn honni ei fod yn Dduw. Roedd e'n dam i faglu rywsut. Ddim yn gallu dychmygu mai fe oedd y Meseia. Roedden nhw'n ei gysau, nid Meseia fel hyn maen nhw eisiau. Roedden nhw eisiau'n arall fel hi wedi wrthod e. Roedd yn mynd o dan i croen nhw. Ond dyna i chi ateb, edrychwch ar adnod 40. Ac fe atebodd ac a ddywedodd wrthynt yr ydwyf yn dywedyd i chwi pe tawai'r rhai hyn y llefau'r cerig yn y fan. Mae gennym achos i ryfeddu ar adnodau fel hyn. Dyna chi eiriau. Rhaid oedd clodfori mab Duw, y Meseia. Mae e'n ddarlun ffigurol. Mae e'n ddywediad diarhebol. Os nad oedd dyn yn llawenhau am ddyfodiad Crist, dyna be mae Iesu Grist yn dweud. Mae'n edrych ar y Phariseaid ac yn edrych ar nhw ac yn gweld bod nhw am iddo fe i wadu mae fe oedd y Meseia. Ac mae'n dweud, os nad oedd rhain yn llawenhau am ddyfodiad Iesu Grist,
y Meseia. Fel ag y dylsent, byddai hyd yn oed gwrthrychau o natur di-fywyd yn bloeddio. Wrth gwrs bod rhain fod i lawenhau. Doedd e ddim yn gwadu'r peth. Fi yw'r Meseia, mae'n dweud, dwi wedi dod. Dwi wedi profi fe hyn ddigon, dwi wedi gwneud llawer i beth sydd yn profi o'i enedigedd, y cyflawniad o'r proffwydolaethau di-ri cannoedd ohonynt. Amhosib i'r Iesu fod yn neb arall ond y Meseia. Ond sylwch, mae'n herio nhw nôl. Mae'n dweud wrthyn nhw, pidwch a dweud wrth ei tyweddi nhw. Maen nhw'n iawn, mae'n bechad dirys os nad ydyn nhw'n fy nghlodfori fi. Fi yw'r Meseia. Os na newn nhw, yna fi fydd y cerrig yma, a does dim bywyd yn y cerrig. O, heddi mae achos gen i mi floeddio. Fod Iesu Grist wedi dod, a'i fod wedi darparu ffordd iachawdwriaeth. Os nad yw'r wlad a'r byd yn cydnabod Crist, yna mae lle gyda ni wneud hynny. Fod Duw yn sofran, fod e'n gyrru'r pob peth, a bod lle gyda ni floeddio, fod Iesu Grist wedi dod i farw ar y groes. Gwarth ydoedd. Ar ôl yr holl brawf ddiamheuol, gwarth i'r Phariseiaid beidio ymuno yn y maw. Gai ofyn, beth amdano ni yma yng Nghymru? I ddefnyddio'r darlun o gerrig fel mae'r Iesu wedi wneud fan hyn. Mae gennym lawer o gerrig yng Nghymru yn does. Lot o gerrig ar ein mynyddoedd ni. Ond dychmygwch petai cerrig ein capeli yn gallu bloeddio heddi. Dychmygwch beth fydde'r floedd fydde'n dod o'r cerrig. Bydde yna floeddio o dystiolaeth o fendithion di-ri a fi yn yr eglwys. O, dyna chi dystiolaeth. Bydde'n capeli ni, petai'r cerrig yn gallu siarad. Y dystiolaeth o'r diwygiadau sydd wedi bod, y troedigaethau sydd wedi bod yn ein gwlad ni. Sawl un sydd wedi dod i weld ei pechod a gweld gwaith Crist drostynt yn y capeli yma. Dychmygwch y tystiolaethau bydde'r cerrig yn gallu dweud, yn sôn am un fan hyn a fan draw ac yn am yn capel arall, un oedd yn gwrando ar bregeth ac yn sydyn iawn efallai'n galed iawn cyn dechrau'r oedfa, ond yna yn ystod yr oedfa wedi sylweddoli am dragwyddoldeb ac wedi sylweddoli bod nhw'n bechaduriaid ac wedi sylweddoli bod nhw wedi torri cyfraith Duw ac wedi gweld bod nhw'n atebol ger ei fronnau ac yna'r pregethwr yn dyrchafu Crist ac yn dweud mae Iesu Grist wedi dod ac wedi talu'r pris. A fydd y cerrig yn tystio. Efallai, dychmygwch bethau yn bosib i'r cerrig tystio. Ac fe ddath y dagre llifo lawr y bochau. Ac fe ddath rhain i gredu yn Iesu Grist. A fe syrdiodd y baich oddi ar ei ysgwyddau. Fydde'r cerrig yn tystio i neidiau i ddod o dywyllwch i oleuni. Dyna chi hanes bydde'n cael ei hadrodd petai cerrig capeli Cymru yn gallu bloeddio. Ond chi'n gwybod beth hefyd? Tystiant i lawer a fi yn ein capeli ni, dyma chi dristwch. I lawer falle bydde'r cerrig petaint yn gallu bloeddio. Mi fydden nhw'n tystio i'r ffaith bod llawer wedi bod yn ein capeli o dan sain yr Efengil ac erddodd allan efallai ac anwybyddu gair Duw, gwrthod gair Duw, rhai falle'n rhyfygu ac yn codi dwrn at gair Duw. Rhai yn dweud ai byth nôl mewn trwy drysyn y to i wrando ar y neges honna. Mae e'n peri mi wylltio, dwi ddim yn gyffyrddus pwy maen nhw'n meddwl ydyn nhw. Ac falle bydd yr cerrig yn dweud o mor drist i weld rhain i'n gadael y drysau am y tro olaf beth i ddychwelyd to. Byddai'r cerrig efallai yn gallu tystio i dorfeidd a gerddodd heibio i waliau. Ond nid yw hwn yn bosib. Dychmygwch betai'r cerrig ein capeli ni'n gallu tystio i'r rhai sydd wedi cerdded lan a lawr ein strydoedd ni ac wedi mynd heibio a falle'n chwerthin. Edrychwch ar nhw'n mynd i'r capel, edrychwch ar nhw'n gwisgo siwt a tei, edrychwch ar nhw'n edrych yn od, edrychwch ar nhw'n cario'u beiblau nhw. Pwy maen nhw'n meddwl i ni? Maen nhw'n meddwl bod nhw'n well na ni. A'r holl feirniadaeth, dychmygwch petai'r cerrig yn gallu gweiddi allan, edrychwch arnoch chi wedi gwrthod yr Efengil. Mae yna farn yn dod arnoch chi, y fath i faterwch. O heddi, o weld y byd yn anwybyddu llaw Duw, ond ydyw yn drist. Mae'r byd yn anwybyddu gan llawiau ei orchmynion, ond ydyw'r byd wedi mynd, bron iawn allwch chi ddweud, yn edrych ar bob un o ganllawiau'r arglwydd ac yn mynd yn groes i pob beth sydd yn bir ac yn lan ac yn sanctaidd.
yn wrthwynebus i'w efengil, i rybuddion Duw, yn anwybyddu rybuddion Duw, ond dyna beth sydd yn digwydd. O na fyddech, chi yn dod ato, ac yn ymateb i'w gariad yn arwain y ffordd i'r groes. Beth nath e? Fe nath Iesu Grist fynd i'r groes eich mwyn chi. Fe ath e'r groes i dalu'r pris, i gymryd y gosb am eich pechod chi. Ac mae'n cynnig iachawdwriaeth, mae ddeiant pechodau, heddwch a Duw. Bywyd trygwyddol, mae'n addor cyfan iddo fod yn waredwr chi i Dduw, i fod yn dad i chi. Dyna beth mae'n dweud, o na ddowch chi ato. O na fyddwch yn cael eich rybuddio. A peidio anwybyddu dim mwy. O na fyddwch chi'n edifarhau, a chyffesu'ch pechod, a chredu ynddo. I alw arno fe, o helpa fi gredu, rhoff i ddim i gredu. A chi'n gwybod beth fydd yn digwydd wedyn. Efallai byddwch chi wedyn ni yn dod yn llwythog, a be fydd yn digwydd yn sicr, y sawl a ddaw ato ef, ni fydd yn eich gwrthod chi o gwbl. Sawl sydd yn dod at droed y groes yn llwythog ac yn flinderog, mae'n cymryd y baich i ffwrdd, mae'n taflu'ch pechod mor bell ag yw y dwyrain o'r gorllewin, mae'n hoelio'ch pechod i'w groesau. Dyna'r darluniau. Mae'n eich golchi chi'n wynach na'r eira, mae'n maddau'r cyfan. Ac yna fe fyddwch chi'n gallu ymuno yn y gan, i ymuno yn y moli. Gwrandewch, dychmygwch petai'r rhywun ar ddiwedd yr oedfa hon yn gallu dweud fel y darllenon ni, bendigedig yw y brenin sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, tangnefedd yn y nef, ac ogoniant yn y goruchaf. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch am gariad Crist, am ei holl wybodaeth, ei allu rhyfedd, ei sofraniaeth ef. Ac o Dduw yn gweddio y byd na'r rhai yn cyffesu Crist fel ei gwaredwr ac yn gallu bloeddio allan y mawl yma ac yn gallu canu ei glodydd o'r dydd hwn, hyd y dydd y cawn dy weld wyneb yn wyneb. Tyrd gweithio yn ein plydd, cadwa ni, diogela ni, nertha ni, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.